Pwila no sini Kristoni borok no pai feya hambai maro ang konyai norok no obidu no pai thakjaro nanya ni bagui tamni bagui hingkan ke ang tini kaisa norok no kok no sana musungo kaisa topic no tuyoi kubang ma borok no ano sawo o brother ani bagui surijak di haika ani bagui kisa prayer khaji rok ni sajao ba brother ani nokni bagui surijak di brother ani langman bagui suri di kaisa reason phunoka karon phunoka karon gobono brother ang blai ni dukhu tongo brother ang blai khna depression no tongo brother ani nukhungo khaksang ma kari kya brother ani nukhungo tongthongmani rokbo kari kya ang sak tam khlainai ang mungsa bisiliya mo haijara rogo jeng jisno puitu khlainai rok tam khlainai na aboro tini ang norno sukrubui sanamu sungo ei kaisa seng tangai dukhu tani bagai dukhu khaksang ma kari kaisa reason tongo oboni ukulugo kaisa karon tongoi mano sumsokni jartino sini langmao dukhu kosto tei wanama cinta rok phayo tamni bagai hingke seng jephar pana sumsok khlaikya hingke chini obusak sak hamyawan sugu sak blaina aram nangjagya ungo mane kha tamni bagai oma haikike tamni bagai oma hai ingkha nei lai thangja kongno wan sugu jeng belai kheno dukhu nango tai belai kheno kha dukhu nango so abo hingkan ke soitani samu tangai hingke kaitor bai dukhu nangrei kaitor bai sarai tono tamni bagai hingke seng jefro khabai thango seng jefro khabayo afroko seng kaisa pholakathani biroti khlai tongo tamni bagai hingke abo jefro pono pholakathar aroniya jefro pona abo soitani aroni se phayo jefro pona seng khabai thango afroko seng kaitoni piskango somjak khlayo akhabai mani jaratei pholakathar sini bisingni angkhorei thangma hai ungo bat tongo seng bai akaitoni phan sini bisingo kri hai ungui thango bekhawo somsokni bagui to ani kristoni takotei bukho ahamya samu sab khlaireng ka bo soitanse aboni bagui yang kaisa nongno tabo enamoni kongno share khlainai Johan chapter 6 verse 68 ro jeng kisa oro porinei lene Simon Peter hai heni saka subrai saboni oro jeng thangnai nini aro se mathang plainai kok tongo Simon Peter Jisu sosaka jeng saboni aro thangnai nini thani se ang mathang plainai kok tongo to ani kristoni takotei bukhosong Jisuni thani wo bebak no mathang plainai tai nakarmung tongo Amen. Jisu Kristoni thani bebak no solution tongo. Freshan ngi tongi tongma bo solution tongo. Ana mani bo solution tongo. Ana ui tongmani bo solution tongo. Dukhon nangi tongmani bo solution tongo. Khaksang ma tongthoma kereni kaisa no solution. Jisu tai kaitoni ko. Oro saka nini thani se amma thangplainai kok tongo. Langbangni kok Bible ni kok kokono sini joto problem sini langmani ko arono joto no bithi tongo aboni bisingtinya seng joto no phiyok jagui mano praise the lord hallelujah aboni bagai ang tini norno kaisa kok sanamu sungo ang norno okong no sawo norok salburum no bible pori di abo sak bai thang jisu sini bekhawa kok sawo abo kok kathang sini langmani problem no talangai thango jini nokhongni wanama no talangai thango khongo khaksangma tongthoma kereni nokhongo a nokhongo kaitor khaksangma ro phayo aboni bagai pictor hai ni saga nini aro se mothangjang kok nongo tai sing saboni aro thangnai ni kristoni takotei bukhokjong jini thani bo oma hai puite tongna nango Jini Jisu nini akogono joto solution nini akogono joto problem solution ngi thangnai hinai ni kristoni takoktai bukhosong akongno joton sai nangmani jeng Jisu bai gerengui tongnani dukhu kostoni abono kaisa langma abono nang bible pori ui tongdi kaisa kongnang norno sanani muchungu nang bahike khaksangai tongui man nang bahike tongthogui tongui man wanama ro bai haksalke tongnani ani langmao ang bo kaisa khlayo abon ang nong share khani musung norok bo obono khlaina ji kaisa udaharo rong bo tuyo thangka hangkan ke bufuro kelugui thang rong jefro tui thango
Jefro arung lik ngai thango tui bisingo habo aforo se arung tuyo kologo rung pupagya phano eba diesel phon pai thangka eba petrol phon pai thangka phano arung tui bisingo kologoi thangya mahike snamja Jefro arung bisingo lik ngai tui habo aforo se arung kolognai semno ani kiristani da khotai buksang arung sengsa rung hingke seng tui hingke o sengsa sengsara nung joto jagana ma thangnai joto jagana hunjangnai ma sajangnai teng gaijangnai laisiri jangnai obono o sengsarni samung ajaga o seng rung haike tongna nango hiya lik ungjagya borung kupla tui hapangke tui bisingo kologi thanai aboni bagui kristani taktei bufusang o example kokno angno rono samani manke sengsara nini bagui kok kobamano sanai nini bagui kok hamya sanai negative kokno nini obkhao tadadi negative kokno nini bkhao tadadi nini takopano nini bagui kok hamya sanai eba mothani leader phano nini bagui kok hamya sanai kubangma borongni nini bagui hamya sanai nono yasi sornai negative kok nono dukhornai eba nono wanama rnai wanama o talangnai aba haikongno nini bkhao tadadi jodi a negative kokno nini bkhao dakhanke nung kologoi thangnai kubunyo nung kolao kolai thangnai wanama bai kupulong ungoi thangnai mani bagai boro omahe kok sai tongkha nung apro sak sakno dawat ungnai kristoni takhatai bukhusong nung je propona sak sakno dawat ungo aproke nung kusukana ning belai khano dogoi thangnai tamni bagai hingke nung tuyo kolongma haike o sengsani kok bai o sengsani bororongni khaya nung kusama hai ungoi thangnai tamni bagai hingke soitani khai kaisa obono ni bagai hingke soitan singno makin khaya kasarei singno tola khiklai ro awani kristoni takhatai bukhusong nor video no bahaina jaka sadi tai comment khlai di norok ani video no bahai khana tokjak khada norok kisa comment khlai sadi tai share khlai di like di ambai